Jesus na nagkamamaludo. Ikangayabonyagan ko, Diyos amang totoo. Sakop sa tawoli na lang na ginibo mo, kami gabos ay kampon mo. Nainigan mo na gabihan, ang langit tulos na buksan. Ito santong mahal na pirin na tinuhan ni Jesus na punong mahal. Pati na dangog digdiho, boses ng Padre Eterno. Pinaram sa berbo, inanulay ake ko, nilamahal kong totoo. Pagog madaing kabarang, ng bilog na kalangitan. Angeles nagkakantahan, day ni ating pagumaw, kay Mesiyas na mahal. Pagkatog pagkatapos, kan mabubunyag kay Jesus. Aram siya tolo sa pinsan niyang katuod, namumuta na padago. Napaduman sa desierto, mahal na divino verbo. Duman magayon o natuyong magpapatukso sa marupit na demonyo. Ang pagdatong dumaniya sa desierto na talaga. Naog tolo siya sa sarunglong ibokweba, duman siya ng ibina. Di nagkakanta diit man, duman sa pag-ayunan. Tumbahan, tumba naman pinagtios, niyang anan sapat na pulong ang Pagkautob na totoo, pag-ayunar na iniho. mga nanisip Kristo, dalan na sa pinokso ni marupit na diablo. Nakibaing na totoo, sa tao ining demonyo. Magawaran na tayo, dinulok na niya ito, Jesus Divino Verbo. Pagkatod ko ngaya, sa lupa ko ay haki ka. Diyos na po na mata daw tanagtios, kaning gutom pahalabi na. Itong napapalaman sa mga surat na mahal. Maraming liban sa tataramon mo na lamay mo at anuman. Kaya sa kuyang ulay, agad ko sa imong ngunyan. Nagaligi buha daw ang kapuan ay kinapay na iba kitang makakan. Ulos itong pinaraman, Jesus ang tampalasan. Naba ko lamang sa pagkakan, nabubuhay ang taong sisay pamorog. Rorog ang grasyang biyaya, mga mahal na anyaya. Sabing dakulan makabuhay na tuwan, kung tawag sa daga. Huling dinadaog ito, dayatok sunin demonyo. Isip naman bago dinala niya si Kristo sa pinakulonin templo. Kumbaga sa kabikulan, ang pinakulong tinodan. Naning talangkawan ng beda di simbahan, Jerusalem na banwaan. Aso duman na si Kristo, liniwat naman ang tinokso. Marapit na demonyo, bot na daog na gayo, anulay iyo ilik. Kung totoo nga ni Bagamantan, ulay aki ka. Diyos ko na mapodligay, maligid na nasasagatong magpaka. Iyong nasabi sa surat na di sukat mapahamak. Totoo kang Mesiyas pagulon, ipaitaas ninangil mga alaga. Ang simbag ni Kristo sa madaya na demonyo. Ulay iyo iyo, harikaya, pagtukso, kaguram na na Diyos mo. Kan madagog ini naman, hindi mo niyong tampalasan. Tukso'y nunod na Jesus nga, kinaktan, dinala sa kabukiro. Roman sa bukid na ito, ipinakita sa berbo. Ang mga rino ang kayamanan, totoo, kanmarupit na demonyo. Karangaya ko lamang ang kagrugaring kaiyan. Kung na kayamanan ang hiling mong iyang malaki doon na balwaan. Alis sinumpay pang sabi, demonyong lolong na labi. Ay, Jesus ay iniusong niya, tibidamo sa seder at promise niya. Tara kung sa kabikulan, kay ninginolay kan palpal. Mo walang kamtan, mga uyang kayamanan ako sa imong loda. O nagwan sambahon mo, lumod sa to bangko. Masalang totoo, itao ko sa
demonyo sinimbang tulo. Sa mga padayang ininindemonyo na maliksi. Batolas tigreses o siririn ay ibig sa taas ang sabi. Kung tatanuson sa toton, Isos sa demonyo. Nasa ligid Diyo palayo sa tubang ko, palumang ka sa impyerno. Sukat mo man maraman sa surat na babalaman. Diyos iyo lamang iyong along magpaludan sa sambahon banggi aldan. Ang simbag ni Lucas sa kapitulong ika-apat. Ilong sinulat ay panatalastas din si demonyo ang Mesiya. Pagkadangog nin demonyo, kaining sinabi ni Kristo. At siyang totoo na nakaligid sa impyerno, ang takot makuring gayo. Ang bilog na kaisipan, hindi man niyang tampalasa. Diyos ay tao lang ang totoong tinatabangan ni Diyos sa kalangitan. Manasungani matapos ang pagdadaog nito. Kapit na demonyo sa langit, nakilig tulos ang inasong Diyos. Nagkakanta nag-awit, gabot na mga anghel. Ang tinapay tubig, kaugmahan din, naisip ni Diyos Ama sa langit. Walang sesos nagkakan, kay itong mahal natin napay. Tubig, gumilinom ng asim, pinasalamatan ng Diyos sa kalangitan. Kando man sa desierto, ang bonde beno, verbo. Ang pinagtito kasi Juan na santo, din malulubong o Diyo. Pagkaising maraman, yan pareseyong kadaklan. Ibong kabanalan ni Pentecostal na si Juan luman sa salog sa Jordan. Tapos na pinagsiyasat, nin pareseos eskreba. At ng mga langkas ko rin itong Mesiyas sa luwan na nagbunyag. Kaya pinakaygutan, ninda na pinadomanan. Ito nga ni Dumami nasisisarin marahay ang Pentecostal na si Juan. Oray ninda maginolo kami kasi Kristo. Pagliwan ako kung siren si Zay Kantawo, Sirias Basasan. Hanggang sa nuwa na simbag, pakwakong si Elias. Kung propetang hayag busis ako ni Elias, sa sa'y lumapahayag. Ako nga ni sugo lamang na maglilinig nindalan. Iyang malakawang kaya ngunyang kanigo ang gibuhon ng katanusan. Sa pagkaising mabatid kan mga embahadores. Alilis ng pirere kisan huwag, inisip mo niyang balang dumami. Nagsumabaritaan na napipiyot si San Juan. Susulos naglakaw, uminabot, sinta duman sa nasalit na banwa. Ang mawot niya na tunay sa Kaparnawan maduman. Iyang hulitan ang mga nadidigluman, mga taong makasala. Sa kanin ang sabi si Jesus makapangyayari. Tuhan at tarong na iulay si Agnostic, ito nespikatang Ikinutok doon sa tawo, el nga nindoan kordero. Diyos ating tagibo, makapalang totoo, ni mga sala sa mundo. Aso Jesus magbalik sa pumulis sa Nazaret. Ang si San Andres sa pag-iba, hinapit na sunod sa pag-uhuli. Nakunitong kaiba ni Andres kung si Isaiah. Wala'y ibang mabigay, na iba, kundi huwag ebanghelis. Itong duwa nagsusunod duman sa harong ni Jesus. Ay sila sa iyot, pinirinahin Diyos, o mahandi matapos. Duman sindahin ulitan, Jesus makagurang na. At pahinabangan pagkatapos, ngani naman nagayak sinda paglaka. Bagog madaing kasama, ninsin ang mga kalag ninda. O ngani bagani Andres Solos, kinuha, isipin mo na to, gang Sa miya. dakulang kaugman, ang sayang puso, dagan. O nisiman at lang Solos, ilang pinaraw
Pinamanan ang ulay binimos Mesiya. On sa bibikolon bagang namuya ngayon nakita. Iyas na panungugma kayo ako, sumunod ka, tanganin mong mamilbig na. Pagkatalastas masayon ni Simon tawong mabuo. Tulos nagsunod sa Nazaret, madagos doon sa harong ni Jesus. Ani tinaram ni Kristo, Simon ngayon ang ngalan mo. Nakakisimunya niyang para natutunan ni Pagkakot sa imo. Ining si Bas na ulay ko na ipag-apod sa imo. Ang kaya Pedro ako'y sayod na layo, matagas nga ning totoo. Ani ni may payag kaning mahal na Mesiyas. Siya pinawalat maghapon asin magdamlag, hinulit ka na banaya. Aswani pagkaaga si Jesus naglakaw siya. Walang kaibigan si Felipe man nakita sa banwang Bethsaida. Sino ngayon na totoo kay na indibelo verbo. Felipe, ako sundan mo tulos sa sunod dito si Felipe sa kordero. Ang saro ng nanaga sinatanail nakita. Felipe na umatulos pinaritaan na iniyan ulay sa iya. Kung si Felipe totoo nakita kay ning mata ko. Jesus Nazareno, pinaumpang totoo yung mga propetang santo. Para sumatalas pa si Natanael nagsimba. Kaya ka magluwas sa Nazaret, ang Mesiya sa lumanwaan na hama. Dahil baka nasabi na sa Sagrada Escritura. Siyas kung dumatong na sa Belen, mamundag na Belen manakit sa sayo. Alam mo niya nanulay mo na siya ay Nazareno. Si Felipe, totoo magkaligo man, nagayong inanan ng Galileo. Kumpot mang mamilbid na sa kuya ikaw, di ba? Ito na nakita ni Jesus, kaguram ng ta si Felipe man niya. Yan sinabi ni Kristo, ano layo iniho. Kaya nga nito ang Israelitas na tao sa kuya ng padigdeo. Si Nathanael nagusisa, maestro sa hindaw baga. Sa imong nakita ulay ni Jesus sa higera, dumangko na may benta ka. Kaduman pinamibi mo sa Diyos ating ama ko. Kita sa imo na ipamibid, nagayo ang Mesiyas na totoo. Kasi ring naulay kaning Mesiyas na mahal. Dahil nag-umaw sa dakulang kaugmahan, isiagnostian ulan. Ang sabi tang isinumpay, to is Rex Israel naman. Baka sa kabikulan natin na Diyos na tunay, hadis sa Israel mo niya. Si Jesus pagdatong duman, Nazaret niyang banwaan. Ang nagpirit man itong limang kaibahan na sa iyang namumutan. Ang alaw naman sinda na binumbida sa boda. Banderi na tulos na paduman sinda kay itong banwaan sa Aswani dumatong na duman sa mahal na boda. oras na paglamisa ang berem, pinatukaw na si Jesus katahid niya. Sa kadakla na totoo, nagdalaw na tawo. Walang linarak ito ang supog dako ng gayo kay tumagulis po sa Pagkaisi ni Maria nang sanaki niya. Yaba kong padagat ngayon tigdiho daing alak na masusukuan may buda. Ang sinimbag nin berbo, inangaya paanon ko. Naita daw ano sa kusakot sa imo kakulangan na iniho. Bari pa na datungon yan, oras na sa kong Hindi talaan. naman nabaritaan din inatang mahal mga libong kaugmahan. Inapod para maram ni Merena sinanglitan. Sirbe man duman sa iyang pinalaman iniho iyong inulan. Kamu ngaya magkukulog sa anuman ang pagbuo. Nangingaki kong si Jesus nga nindong matuod kadunungan iyang sayo. Asusinda masabihan na para ni Sinda duman.
Diyos pinagtanda nagalat sa pagbutan tibad ng kasuguan. E pinagbot ni Kristo dumagat tong mga tao. Ilalagan nindo tapayan nga ni digdihon in tubig nga ning totoo. At kuyog na'y nagsuhay itong mga pinagbutan. Itolos naman itong anom natapayan sa sendang tinubigan. Enot ining binagngalsan kay Bonesos na mahal. Katagang inulay na ngalak na dali sa itong tubig sa tapayan. Asin pinag-inom ito kandakol mga tao. Mahal na biglayo inumaw nindang totoo puntang si Heso Kristo. Kanasulop na aldaw tolo sindang nangaglakaw. Nasinda duman sa Nazaret na banwaan na daanin daon to ka. Ulayin mga batid na ang kagrugaring kanboda. Bani-banilas tayo pinasal sa daraga, magayon maugma. Minsan ito na kinasal dahil nagarong-harungan. Siya na siya nagsuhay sa maestro niyang mahal. Ano pa nga ninayag, donong nin Mesiyas. Lugar na gaya, kanurot niyang liwanag, nakalig sa labas. Ngayong nagpatotoo ang pagka-Diyos ni Kristo. Ang pinsan ni Neo na nagpahayag sa tao, kaya mahal na misteryo. Walang banwaan linibot ng pagulit ni Jesus. Sa rungod ko ng gayon, nagpahingalo sa tungod, man sa buo ni ako. Tumaan binandayan niya babayeng Samaritana. Kasalang labi na hinulitan tolos niya ni Jesus kagurangan ta. Ang ginibong padahilan sa pinakiinuman. Totoong kapahan talagang pagulitan itong taong makasalan. Ang mga salang rimpos palindokang Samaritana. Si pinamibig na ni Jesus sa itong ama pinagsusulang tapos na. Asin tolos na binuksan ang mga pinabayaan. Og sa banwan pinahayag sa kadaklan ang nakitan nga ngalas. Sa batog na sa gabos na pot pagkadulong niya. Ang tawong makita kay Jesus kagurang ng tanan siya na nagtataka. Iyong Diyos mamahal na gunto ninduwang aldaw. Banwaan ni sikar mga tao hinulitan milagro pinahayag. Daran mga Hebreyos mabangis na pareseyos. Sumambot sa milagrong nababantog di maugayo na Jesus. Inin si Jesus na mahal sarong aldaw nagdatong man. Yabes kadagatan si Andres nga ni dudumahan sagkot kay Pedro na toga. Sa tubig iniladlad ang pukot nindao lambat. Sinda nagpamalas kay ning mahal na Mesiyas nagsunod dahil in liwa. Naglakaw day nag-anton ining si Jesus na poon. Dapat na kampo nagdago sinda kanayon banwan sa kapanan. Asungani dumatong na naglaot sa sinagoga. Ulit sa gabos na mga tao nagtatakabot pagkadunong niya. Iniyo ang bahayag ni San Marcos na nagsurat. Wala tao nagsabat kay ning mahal na Mesiyas nagsusunod ay liwa. Sa banwa na iniyo may pinakaray si Kristo. Halagan niyong tukso sa nawa kay tong tao nilahirok ang demonyo. Para sumarahay na ni Jesus kagurang nanta. Ali sa sinagoga dumanagdago siya sa rong ni Pedro sa Sa Diyan. arawanin ninatngan ang kay Pedrong panogangan. Ang kailangan tolos itong pinarahay nagserbisa sa pagkakain. Daralin si kagahan duman kay Pedrong pintuan. Ang katawanan ng mga nagihilang mga tao sa banwa. Kapos itong nangarahay ni Jesus na panongugay. Uli sa banwan, makumadaing kabarang kansayang puso daga. Pagalin ni Jesus duman kabarnawan na banwaan. Galilea naman sa pagdatong niya duman makuri ang kapagalan. Mamandakol
na milagro, anan maniyang ginebo. Ilang na tao na umaya na totoo, gadan man binuhay Karang balik sa dalan sa Genasaret. siya pinagbatid ni mga tawong balaki dahil sa maugmang huli. Balakid nga ning totoo, ano naglamag na tawo. Naman kay Berbo mabakal si Simon Pedro nagsakay sendang totoo. Sa gilid ning kadagatan, ang tawo inuhulita. Apostolos naman pinalawodan sa sakyan si Pedro pinagtaraman. Nayampugot mo ngaya, Pedro mong ihulog na. Pagkat Pedro sa iya kami Senyor, nandamlag na sa romandaing nakuha. Kone ako magkukuyog, hulit si mong bagbuos. Nga na inugop ni Pedro, hinulog ang pukot niya sa lawang. Tara ka ni sasay na, ang pukot din ang mahila. Kadaing kasama tolos na pagtabang siya sa dakol na pag-iring. Balakid na ikawasa, anak kuhanin lang sira. Palutong na linunaran at sawa, gaya-gaya nindang Inumaw nga nin totoo, ang ponindang maestro. Ang labing ayaw pinunan pagkanipayon sa iglesia ni Pedro. Itong sira na kadaklan, may bulotong lenonadan. Halimbawan kay itong gapong fundamental ni mga Kristiyano. Aso naman sa rongal daw, si Jesus nagbalik duman. Ang sa banlan ng toyo, magulit naman si tawong makasala. Sa kadaklan pagmamawot, sa isip asin sa buon. Ayon yung paguntok na oras ang padagos dahil sa kalagning gabo. Sa kadaklan na totoo, tawag nagdalaw Diyos. Ang paralitiko dalawin apat katao na natubang kay Kristo. Mana sa ito makita, Jesus kagurang nantang. Ilang ay ang kasalan mong kabos na pinatawad ko na. Itong ulay kan madangon, ni Escribas Pariseos. Sana kumod-kumod sa ikaw ngayang matubo sa sala kundi ang Diyos. Kaining tawong langkas ng nas na magpatawan. Pag ni Mesiyas mo yan ino, matalastas ang kabagsikang kong laban. Pinagdaraman ni Kristo, ando kang paralitiko. Bago na di ang tao madyadahan, hawak mo iniyong pagbuot. Kining ulay pagkadangog, paralitiko na tindog. Amang nasabsab tulos ang pag-umaw, dahil untok sa makakamhan na Diyos. Tulos ito na naglaka, na nagpuli sa banwaan. Nasabat sa dalan ang pinagbaritaan, milagong pinakinawa. Sa mga gibong milagro, mamamoto na kordero. Magkukabot na totoo ang dakol ng mga tao, pag-umaw makurit Aso nga ni mabantok na bot magkadunong niya. Kanin sila ang nakukuyog na kanmahal niyang doktrina. Narangal daw si Mateo ay nakita kay Ning Berbo. Pinagapod niya ito, uminika naman digdeho sa manulong na may Ang baboy sa tindahan, ang berak na patubuan. Tapos binayaan ni Mateo may bot manuli kay Jesus na Nagpapugol kay Mateo, ang maugayong na berbo. Sumakit ay ito kay itong mga pariseyo, nagmurumurok na Nako riyan ngaya banal natin in Diyos na tunay. At sa karungan dinasama sa pagkakada sa tao ng mga Inig po kasalanan. na malinig, daing gibong nakakalihis. Tunay niyang batid itong mga bikong isip, mga kalang Ang bayan. Jesus na inulay, damang kay tong mga palpal. Kung pinagigihan na ngayab ako, ang banal kundi tawong Ang bilog makasalanan. na kalako, dahil labot ang mediko. Inilang na tawo kaya mga Ginoo, ang isip nindo magbago. Pagkataram kay niyo, pontang si Jeso Kristo. Balik siyang totoo sa Jerusalem, ang toyo magulit sa mga tao. Tumandakol na milagro, ginibon niya sa
pupuntang si Hesus. Sa kulang maninala kay mga pagbiyaya. Diwa sa pagkauri na dakula sa mga gibong Ate Kristong mamatian, maraot makaisipan. Matampalasan tulos na nagali, duman Jerusalem sa Sa balwa. pagkahalin niya duman, Jesus nakagorang na. Duman nagsusunod ang kadaklan na naman Naray tulos man sana mga tawong nangagiba. Jesus naman, siya naman naghanap na ni maling natod. Paduwagabos katawo yung pinili ni Kristo. Tulis na kay ko magpapayag sa mundo kan sa iyang Si ebanghelyo. Pedro ninot siya pon sa Santa Iglesia. Isa ni kadua magtugang man sa nasinda, tunay na Si kinyo. Juan man si Santiago, magdogang naman niyo. Kini si Bideo, mga apostol ni Kristo, pinili niya totoo. Ay kalaman sa bilang si Felipe ang pangarap. Anong naman si Bartolomeng Paladan, apostol niyang namot. Si Tomas ni Kapito, ikawalo si Mateo. Si Jacob Sampolo, si Judas Tadeo, magturong ang manini. Ang amanindang magurang, duwa katawong tinodan. Yung pangaranas kamabutan, may natambakan sa Ikabsaro kay Leon, apostol ni Kristo. Simon Camanillo, Dukaman, malahay na tao, mabilinganing totoo. Ikasampulo may duwa, si Odas mandaing iba. Yung pagbasan ka na aking kaong Maria, ang tunay masana. Nang kagduwang iniyo sa disipulos ni Kristo. Dukaman, basan na tao, ano na totoo, dahil halaga sa mundo. Ininginurot sa buot, min maugayon na Isos. Magpapabantog mga ulit, diyang gabos, kaining kinabahan na bilog. Ang kapiling apostolis ni Jesus sa langit. Man balakid, nagtukaw sinda ng hapit, duman sa subunin buhay. Dumansindahin ulitan, Jesus nakagorang na. Ibong kabanalan na sukat, pakinabangan ng taong sisay. Tananin si pagkatapos sa pag-ulit ni Jesus. Roron sinda tolos kay tong bukid, nagayod sa gumati sipon. Ang pagkaroon na ito kay mahal na maestro. Ay manyanito na nagdolok sa leproso, nakimahirap na gaya. Ang alawin ng berbo, napapugol na totoo. Simon Parisios, pinaganap naman ito, ni sarong babaeng tao. Ang oras nagkakakas, Jesus nakagorang na. Pagdatong duman Magdalena, paladan nila na daing kabaran. Tulos siyang liminot sa tubangan ni Jesus. Pagkaburabot sa dapan siya na adok na pinahiratan mo. Patin sa iyang minukapal sa sirang may halaga. Jesus nakita tulos ipinawad na ang sala ni Magdalena. At matapos na ito, tulos naglakaw si Kristo. Ilan toyo magulit na totoo sa gabos na mga tao.